Va al posto di là, viene Marco lì. Marco! Marco! Oh, bene! Andiamo, andiamo, eh! Guarda Moscardi che ha sbagliato! Ma no, ma qua sono qui, guarda, qui Marco, qui! Ma tira a porta! Mazza! Mazza, aumenta! Aumenta! Bravi! Tira! Arriva, 9! Va bene, ha fatto bene!